Longri cerai ko mamai atumpen ABS YF amai phu dipagde amepi kekai. Kolonga pen dalimbari palong nia dimalong ke ongdung arat BJP along kaching bedut. Manjahi tialong komara karbisi oke pajor dunji aphan kece aso phi karjab dunra. Sodak pen kang saiji katsa hampang asong kaching krin. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai. King Pugachurok lapen ke kikang nelir king da kikang samela marjibon kijun penamat kang tamedet king Pugiso tamedet anta chumepik pen ke akidok akitu da kai ke chun esa non ke chun amane likela marjibon kijun pen akime angthek chithek long lapen la sadwai ke mepi mane kisu atundu sita la sadwai chunam dun monang ne chun Asa duwai kiyun pen kisu medat lo jika duga wetum ta chumun tha theman nila aprang la so kisu ya thu kisu punon ni thang kisu punon la gestik la haire mo kisu anta asa duwai kiyun pen masi medat lo akapleka duwai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang thek long le dat amar KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjuponik tha. Kidam tang pai ni phaing ko rahi near ni KarbiAnglong district Bengali Samaj inko ra troxy angdeng mahangathek ani ketalona mailong Assam Bengali Samaj Youth Students Federation amai phu dipak de kaning je puthak nilitum kidam tang pai ni phai inko ra phorni arboretum cum craft center diphualong longri kacharai kom amai atum pen phirang kyamai kang ni ponahut Assam Bengali Samaj Youth Students Federation amai phu dipak de ni thomang bong karbiarat aphandia chohang veknangji pusi kepachini padoponlo Bonta ni thom chok de apita dipak de bang karbiarat aphandia kachohang hedet ajok uthot kedam tang pai ni phai ingkora ner keparni diphuarong sopi aban bus stand along ABS YF amai phu dipak de amepi kai ponangko Lapen puthot ni phong bong dia kachohang jia phan apor piponlo jongsi apora ni ki pipona teng pen dia nang chohang hi pulote KarbiAnglong West KarbiAnglong along kachisong amede akar peka ponang kokpo Lapen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangke BJP asong puwoi phit sitame inut karbi pu pena joksi nilitum kachisong kedeng pon tangte BJP asong along BJP IT cell lapen BJP asong along ke claim kedam kethe keding atum kopia potsi kang samri loputa longri cheraikom amai atum pen lamthe karju padopon jongsi inut karbile lapusona lam kaningje puasonte ahem damben ketheng kechok asai sitame BJP atum claim et tahaipo non ke inut keche ke be akhai lata KarbiAnglong amunit kali angtan pen inut Bengali si lapuson kaningje kupia potsi BJP asong atum doklip ma puta potmoteron pen lamthe karju pedopon Tangani haura kharlong Bengali Samaj chatum isi asong alang litum longka sorhan phasi alang li aba men ke dipok de polo alang li KarbiAnglong pen atomon along le pen thangnat kachirap lok ave abang phusi ilitum karbi aphan ma de 6 schedule Autonomous Council CM han jumimi jununo alang li pinan ki pula puson dolo lasi lage langdam lo putangte lage CM ke hai phang chol ki ki pugali lo alang li ke karbi bhan langrop si la puson jumimi jununo ki pu dokok lo lapen Ladakh alang li kachini sime Ladakh ke 6 schedule angkang lo putang te dake tribal area lo putang te dake pata puno aja puno inglong asopanan lo inglong asopan se lage specially reserve lo tang te alang li kopuson si Ladakh inglong angka 6 schedule area lo angka hang hai lo ili tu me konna ne West Bengal konna ne Kolkata lo hangam de ke
mana hang dama hangam di mati tang alang li kona rights kilong sela dak long alang li na hang haide lo ahok lo CM da heno dak lo alang li da karbi ek heben rai khede lo ajar lo ilitum si pasunji pasunse pinrem de ta lage ilitum internal metar lo alang li ang tan munit long ka ben bang bang komal alang li chi chok dun ba pasunji da ilitum lo alang li kona asa ahok lo alang li long ke na courage lo je komane karbi abang khu karbi tum se kang ba abang CM han alang li ni je hai ke je aning hang lo de pasun po aning hang lo pola hala dak long papang nilun ba komal alang li lapen aku ki budam tum BJP IT cell lapen BJP long klem bang atum alang li tum karbi bhan bolo patang de ke thenge chok lo boson do kidam tangani ni libhan sa to me council adon di long inut bahini atum ka chopang lim de ra join ni libhan ke la so join ni libhan hem kan samang thaba dolo tang te non por BJP lapen IT cell atum ko people do joy ke halapu APHLC Lumbajong constituency committee amai pu David Kathar pen kani jepon ki inut angtan ben kewang Bengali jongsi KarbiAnglong along lapuson alam ningje haidet polote laki phere meme ang theklo athe KarbiAnglong along Bengali akhai aphai batpik lopu ang theklo laki aprang penta nilitum ke amaitin along ta ningje bomlo KarbiAnglong arondre pen kewang mate beha bepar ke claimament pen nangki duatum aphan water lease pen ingthanangji pusi chesonglo lapenilitum ka chesong haita hailo high court pen sitami order pl lo bonta lada KarbiAnglong Autonomous Council kichari atu vote bank aphan matharongsi high court pen order pidde ta phita ingthan hai hedet lasila ke chok chike KarbiAnglong Autonomous Council kichari BJP mate RSS atum abidi puta jongpon chini lo dipok de phan je alang li phan nilitum ni thom apor pilo ni thom pleng eta non pu antala inglong so mate tum karbi phan thang areksona ve je thang nang paklar kle kupi por lo pulute da komane kerai dun bang do malaphan dipok de aijen mane doma da KarbiAnglong he la si prap jin ben dipok de phani tum pachini lo ni la phona por piji ni ang bong jong salang lam kladak nang pipe pulute ni tum air cell plung set pendak ni tum chesongi la si dipok de phan akone pachini thulo ni tum apor piji la ni apor pen kipi pen jongsi alang thang statement awe pulute ni tum dak KarbiAnglong East Karbi ni tum chesong si alang kon matma ke do ni tum ridam si alang phan dak diphuan si alang phan parkum lun si ni tum sabji hello News report KarbiAnglongLIVE non malong chiklojon ni so sepen KarbiAnglong arat chari amongve kopi koson ke japma pulote BJP along kaching bedun pen anpar ke thangnat ke theklong amatsi avedet asonlo athe pardunron APHLC Congress atum BJP along kaching bedun abirta si longponlo lason thotse kedam tang pai ni phai inkoranya kebarni duar amla constituency ke parlo Dalimbari pathok lamalong BJP along kaching bedun amai padopon anerlo por phai isia por pen ke pangcheng pon amai long aluhi sa po mana peng pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang chitong dun Duaramla constituency angkang along kisung kiduk lapen toklanga hin kaching thur dun ke theklong aputhak PM Prabhachandra Tarwa hin pen mai ge phalam the huthan parjupon labangso kachepok duna phai laki don pharu pho sosi APHLC Congress lapen ASDC Racharia songalong kaike ke clemsip arada tu mithang asong pen chi o tekang si BJP songalong chipong dun ka chipong dun atum aphan KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang hin pen sing ding ponlo bangso kaching bedu na mailong aluhi sarpo amana peng pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang pen kithan pona bangke nona mat dilhia rong supia long pen kidanglok dispur la pen KarbiAnglong Autonomous Council along sitami BJP sarkar atumsi ingi bomlang la pen sarkar ahin pensi ajada sai mo sitami claim ponji la pen raratum do an sitami manghu helo la so joksi pinyarnia bangke KarbiAnglong arat do an atumta nang chonsi kimisen arachari asonglong mate raraphan kanghon kanjinso ke pangbar thek asorkar mate BJP sarkar alongsi nangching bedun etlu pusi ninjepon KarbiAnglong ke ongdong arada bangke BJP alongsi
nang chitto dun et lasi kevangji MLA kilik aprang abangke APHLC pen Congress asong apan abangke herekok kangjang poputa CEM rong hangasang ko pen pirang kya thingno ningjipong CPML tum ta no lai na mune tum reject ke than mi pik sita no ke CPML alam mune tum arjuje mate kali magala la CP ni Congress tum ta me kachupaya sayang deng si thanang se la loklong de mune tum arjuje lo lage la long pro de mote mune tum hijim jat den jitu ni ki defan akoi na piat abang fuat ala tum ta MDC man lo EM man lo CM man lo Alak tum pima ke claim ke rasi chini lo lage rasing sai lo lage kali magala la chini lo si pini te Congress tum ta block Congress a president amondol Congress a president mohet ke dak consensus youth Congress a president da monang join din elo dake noram la consensus la son si mohila Congress ben cheklo ton sinang join din News report KarbiAnglongLIVE. Dipu lang ok hitialong alam ki klang ham apike lang ok abeha ki claim akiche aso tum doan aphanta KarbiAnglong Autonomous Council pen trading license in than etsi non ke diporong sopialong Karbi pen kaprek atum ke langa ok pajorlong le detlo bangso atomon manja hitialong ta chuteran damsi haladak kiche ke bia so tum aphan ok pajorlong le detlo bonta pijo pen manja hitialong kiche asotum puthot ok jordun thulilo athe bangso kiche asotum along inut banghini Karbi atum si archak ki pidunatum dokok pose berta longpon labangso lam ok kachojor Karbi atum manja town committee lapen bazar committee aphanda apong pachini dam bonda thangna rakang sai pi thek thedet bangso jok katsa Hampang songalong okachojor Karbi atum humri damsi bangso butak kilang charidun jiapan chuning ridam labangso kachuning ridam ateng pen kidam tang pai ni phaing koraner keparni KarbiAnglong Territorial Social Security Association asa hemalong bangso butak phirang kya mai ini ponsi hithi royang bong komada Karbi si ketia so tomapan manja hithialong okepajor dunji apan archak ipidun ma alampaong ipin pen Karbia khai lapen long riapan chemathara mate Karbi Anglong kachipu kache jongjok ploji apan madunon aphi nang kachiruji apan sodak pen katsa ma Samson inti pen pachini pon lasi ladak mon manja nili tum karjua thela helo moromne lisiki pipo alam arjulong lo nili tum pen along le amale komatma la tanili tum hungri lo sitame pinyam anmat kini tum piklan medapo sitame labang so parong ahoma tum pan nang li Karbi abang ili Karbi abang hala lis kipi bhara kipi nang li pan mo nang li pan sinang net nang popo labang so lo le phelan matang te nang li chujor eklo malabang so akibe ke chia so pan nang li chima thape meno nasi labang suong le pelang non kachisong ningki pung hor bangke lapo hai parok ahom la hai amia tumapan labang so bengeli maharori tupan non sidang tum diki mi dima ke aki mi ake meke pe kulang ko bangke nili tum indo imek penang cicaru lor bangke nang lang dun tip tek tek mek nang silok dun tip tek tek lape nili tum angho cibang hen dai bang nang cibang dun tek tek nasi sodak pen nang tum han pacini lo Majok Karbi, madua Karbi hita la puson ding ke me parok aphan ke one pen. Nang tum dalali klem rinon. Dalak klem rinon. Lak si lak nia joine, lak thom joine, lak pri joine, labang sok parok hom aphan dak jak rinon. Kali te nili tum ke nang li thikop, nang chikom pe sinang le phan sinang arju sip nang koko. Nang li rat athengo nang li chicha, nang li chithan nang ko hi labang sola. Nasi insam jinta labang so parok ahom atom phan aphan ke Bajar di manja di fu manja town arlopen alang lipan ang tanbinan po lapen alang le tumakemang de lake alang le tumadokan da o hanta chuyar tum sai de pinila da atumangke alang tum isu mabangke alang tum pupe akapre pupe sistem la da bangke Karbi atum sikyo potsi parok au home atum nang ti jok bangke ni tum ning insam set po bang do ko doan
konsil CM petang lo kato kita asal ni tu apa cerap jitu lo proposi ni tu pini media thang lo cepat lang lo nasi ni tu la manjai thi long bangke la dang komti mobil komti lo kato kita me mana mathai lo je dak bangke ni tu la travel la tum ansi dak ke dolong chodang po la pengla Muslim makai tu bangke mungkin lepak bangke ke open kan than langsung bangke paklam long datang po kasi cuni pek peda dim plong pek peda nama tu. News report KarbiAnglongLIVE. Volongkomaji Langpher constituency ke parlo Bokolia irrigation dam along chiri pharo ke thomra chiri inkoi along le along aron repen angtan pen kewang kebe keche atum government along le theklorta hem chikim bet ke dothip adim KarbiAnglong Autonomous Council pen kapin kharateng pen phuloni revenue circle pen bangso keche kebe aso atuma phan ladak pen ni krep hongbong kacheterek ja phan notice pali etlo Pinpur me katsa hampanga song lapen KarbiAnglong Autonomous Council EM Madhuram Lekte pen chingki chingwai ponsi bangso adem angkang along kijoi kelang adim kapinchong jia phan chomna sarpo picnic spot pu amen irponsi kijoi kelang adim kapinchong ji aphan kedam tang surhini rain ko raplian ingkan mati jonga cheklo EM Lekte ari deng pen long e sompon halapu keche ke beatum kacheterek ji aphi alam lo Long le pata nang pinang jipu kehang turpak asonsi teklong. Bonta KarbiAnglong Autonomous Council pen bangso ke chiatu mapan ladak pen chiterek nang pupu hukum alo ke pajir dam ke katsa hamphang asong pen ke ningarong piglong. La pen ke tharle ke pachun jialong katu kave KarbiAnglong arada tumta kachirap kachitodun akinang soputa katsa maipu Samsoning tipen ningjepon. Kedam tang ningkan isia prangta PGR VGR angkangar lo aron repen kido atoma phanta KarbiAnglong Autonomous Council pen tharle pon pupusi notice piklang lo mate KarbiAnglong arat aphan lamthe chichak pon lo bonta piniar ni anta ke tharle asai pichun thek thedet lasi nonda tharle popu radaphan chichak chot chipaklang chot ke chokchi ke tharle ang theksi piklang beknang jibota india sangho pen ningje pongthu Adima klong ke wang pen ini ke the bang ke atumi dik koloni sakul pen jitu la bangso irrigation along le along aron re pen ke do tip aparok a hom atum jitu ke be ke che so atum par ke tharli ji po order pitang lo la pen adona long la bangso notice pe bon tang lo la sini le tum ta me mohet nang le nang ka ruson dak thak aprang ta la son order pilo la son aprang ta ke tharli ji order appeal lo so ta me claim credit tipu sita me non apor KarbiAnglong non airset prung set je paro konam phan non travel phan lo pota pilong le po ka chi song along bangke la puson bang ke chong thui the dat nang po officer tumta la pen council tumta ma thape me nang po la pen phuluni circle la tumta la bangso non ke tharle je notice ki pi ke tharle ji po notice ki pitanga teng pen claim bet nang po la pen la bangso ki claim ma bangke officer nang tum det kali pu bang se pini tum ning pa thedun pini ni tum kacha song det la pukali Ladak KarbiAnglong Karbi Aning si penang Langpher constituency atuma phan anta ke thek kere ladak thek reset side la pen ladak buja tum side de Karbi atu ning ke me side la si labang so election along ke chito pet chirap pet si la aron repen ke do atum phan anget harle beknang po harle e popo bang si nili tumang ke kaddo han tuning ridut pini labang so adima klong penanggalang bangke athe labang so adima klong bangke Langpher katsa arua tumsi ladak cepahem pulo labang solong le phelang jok nangji pua kachi song along 2021 pen lo arjap tip la pen ladak Langpher chomna sar po picnic spot pusi amien ta earphone lo lake council long ta record lo lake tourism department pen masi labang so our side people lo lasin non labang so election ji po bangke nili tumke ning thepi khangyang lo chihok pi khangyang lo la pen la bangso long le bangke department atum chilong thu nang po KarbiAnglong Autonomous Council arideng chilong bek nang po bangsi pini ni tum la dak adima klong pen ke ni tum ke jong pon la News report KarbiAnglongLIVE.
Midam tang pai ni phaing ko near kebar ni lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang Dilai Youth Club along ingdeng plikebra pho Dilai Karbi Students Association Arupia Mahangketek Arani Catalon Pon Karbi Students Association Dilai Head Branch ingdeng plikebra pho Catalon Adap Aporpen case e alama ingthurponsi Karlitang aduma phan chikimo padoponlo Karbi Students Association Dilai Head Branch amaipu Archok Singnar Lapen Chunbang Devan Singh Be Atumbensi Japon Porpai Troxia Por Malom Pen Towar Suding Armu Chejeng Pontusi KSA Long Live Pu Hang Taramponlo Anerlo Apor Rada Mepi Kebato Bonalong Maipu Archok Singnar Pensi Mai Chariponlo Alhi Sarpo Mana Peng Pen Kachetong Dun KSA Tiripia Maipu Budho Terang Manpeng alhia mana peng pen kachetong dun Bokajan Education Board amaipu sardili be Dilai States Dispensary in Charge Dr. Velisli Teron Kapta Kongchunbang Songbe KSA Tiripi Gikhitang amaipu Thang Sing Timung Dilai Radasai Klembang Joy Sing Timung Dilai Bajar Committee amaipu to Heswar Terang KSA Dilai Head Branch Abidisar Chandra Singh Singnar Lapen Pen Nangam Manpeng Ketekiding Atum Chetong Dunlo Kachetong dun aluhi atum pen loki charli ke paprang pon nang ji la pen longri kacherai kom nang jepothak ardi dojo dalam than pachini pon Karbi Students Association Dilai Head Branch Parukresir kebra Trokner kep aningkan si amhang pathek ponlo KSA Tiripi along chithak dak ahuta KSA Dilai abangke thir thipsi kedo Non-an artaningkan plikebra pho an kichok KSA Dilai amahangetek ani ketalon along ketalon pe me apot ningarong loputa KSA Tiripia mai phu budho terang pen lamthe ningjepon Karbi Students Association Dilai Head Branch Chunbang Devan Singh Bepen ingdeng plikebra pho Karbi Students Association Dilai Head Branch mahangetek ani ketalon ponlong pamme apot KarbiAnglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar KSA Tiripi Dilayarat Lapen Chirap Chito Dundo Anatuma Phan Akiro Pajirpon. So indeng plikebra pho Dilai Head Branch atum amahang kapathek lake 1980 lake KSA undivided ahunla lake KSA Anglong pho 1980 alang litum hula so hut kamatha so KSA Anglong pho ro KSA ben pini la so angthun wang bom talon bom wang bom pini an ingdeng plikebra pho hosot KSA chethak the pin hosi KSA Anglong pho senglo apitu KSA aro nang chethak pini thu abang sitami alang litumla doverlo la sorting men supini ni plikebra pho angdeng an Dilai aro atumbang la so king kam nang chejorong lo la sipini la so mailong sitami nelitum na kapai game central committee pen ngleng sangho la pen taro sangho nelitum bang rapet ini la so mailong kapai game pen nang chetong plikebra pho atanang letang lo la silabang so ajai mek nilitum pini da Dilai hawa atum pen jirap chitosi labang so amai pini mesen pen pachun apen labang so long nilitum manpeng do aluhi sarpo alangli sai do ko kajo alangli boithalang so hospital kang pulong alangli hala damikang ko ajok se alangli pini ke hai suryo long far honorable EM alangli na chitong no delo asi pini alangli nang kirap don pen nilitum labang so program bang pachun pamil Dilai pen Bijoy Rongpi KarbiAnglongLIVE. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Pardon, KarbiAnglong nili Dr. Rangsina Togbi, community consultant. Non ladak kechelang keso kechelang awar sai penangan ke longpon ekpo kecheng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver,
ang pen ladak suarlo keso Geneva la le Korea lo la apikilo keso hai anta non atoka beta chelang ponaning hangtun te ladak so ke chelang awar sai long pon logot la ken kugiso kono aripi keso hai ta ladak ke chelang long pon ji awar sai long pon ikko. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Kidamtang pai ni phain ko near keparni lakhain ko truck Dwarbaguri MAC constituency angkang Dehuri Mini Stadium Gallery Player Room along Dwarbaguri Press Club Karbi Anglong Farmer Association Veterinary Department Lapen Fishery Department Tumpen Patirpi Ponsi Hanwe Longhong Chainong Inki Kepang Ring Aputak Awareness Program Ajame Kedeng Padupon Lapen Labang So Mayalong Ku Kirona Jamek Sitami Dengpon Labang So Mayalong Dwarbaguri Press Club Amai Pura Gesteron Pensi Mai Charipon Pen Mai Ke Phalam The Sitami Than Ponsi Bang So Pi Karbi Anglong Farmer Association Chunbang Soron Sing Rong Pi Pen Mai Charipon Pen Puthot Aluhi Ke Pachini Pon Thu Hut Aluhi Amana Peng Pen Kachetong Dun Veterinary Department Dr. Anthony's Pangcho Dr. Larsika Hansepi Manager Golf Cattle Demonstration Farm Manja Babu Singh Kathar Fishery Department Officer Dipu Karbi Anglong Farmer Association Amaipu Tinku Ingti Karbi Anglong Farmer Association Chunbang Soron Singh Rongpi Publicity Secretary Sondon Terang Lapen Dwarbaguri Press Club Amaipu Rajesteron Dwarbaguri Press Club Financial Secretary Robinson Killing Debating Secretary Risan Ingti Lapen Office Secretary Edwardson Kroatum Chetongdun Labang So Mayalong Veterinary Department Dr. Anthony Pangcho Pen Kithan Ponke Chainong Lapen Hanwe Kepang Ring Pen Ko Anali Dojima Lapen E Jona Chainong Api Ko Ansi Gakhir Kelong Nangjima Pen Lokela Chainong Pen Jarsia Chainong Kepa Cross Nangji Lahaya Lamthe Thanpon Lapen Dr. Larsika Hanse Pipen Kithan Ponke Longhong Ko Sonsi Kalana Pon Nangjima Pen Chiklo John Koan Pensi Aso Pajai Pon Nangjima Lahaya Puta Thanpon Lapen ke Babu Singh Kathar Fishery Department Officer Pen ke Thanpon ke Chiri Esi Fishery Along Okaso Koan si Jok Nangjima Lapen Koso Hutsi Fishery Adana Mate Aan ke Pinangjima Lahaya Mukha Than Pachinipon Lapen Labang Solong Dwarbaguri Press Club Lapen Karbi Anglong Farmer Association Atum Patir Piponsi Bang Phoke Brapho Beneficiary Atum Apan Kue Pak Pak Medicine E Home Ron Ponsi Kachitong Donatum Apan Misen Pen Than Pachinipon Labang So Mayalong Beneficiaries Atum Kachitong Donatum Arong Amen Laki Hanbuka Pen Bang Kripo Langtuk Terang Pen Bang Troxy Rangsalia Rong Pen Bang Troxy Wosaru Rong Pia Rong Pen Bang Kripo Lapen Upper Dehuri Kudam Singna Arong Pen Bang Kep Atumapan Labang So Asonamung Ron Ponlo Lapen ke Non Kevangji Dolamara Kohora Diring Malom Si Ron Pon Tuji Pusi Dwarbaguri Press Club Lapen Karbi Farmers Association Atumpen Mathapon Puta Perangkia Thingno Ningje Pon Ringti Dwarbaguri Press Club Lapen Karbi Farmer Association Lapen Veterinary Department Lapen Fishery Department Atumpen itum Chirapsi Dag Nilitum Dai Thorang Kang Mate Dag Dor and Dai Huri Pen Chenglok Nilitum Dag Bang Phoke Brapho Abang Thuap Mangti Tumpan Nilitum Ku Sitame Ku Lapen Nupak Dwai Lahai Nitum Ron Pono Lalo Nitum Dag Kibi Ponang Koke Lalo Dag Nilitum Dai Thor Dai Huria Radatum Stame Jeff Sai Chutukia Mur Ahin Bang Alang Litum Claim Kedam Penandu La Solong Pen Nilitum Dag RD Kipi Dunjia Pan Sinilitum
alang litum phan department la pen da Karbi Farmer Association nam phan litum hangsi nilitum alang litum phan je sai chutiki amu mate sai chutiki pen koson se ale chepalongi ma pen koson se awar sai litum ke longi ma aso puthak nilitum bang alang litum phan rada tum phan ka pathanji phan nilitum alang litum phan hanglo la pen oka su same je litum lang teng dolo puti litum ayak tengi ok jok je tum tadu la pen ok jok stame ok kilong le tum na same do masana taxi la hai ok koson ben si litum ale kilong puma la hai puthak nilitum da Karbi Farmer Association la pen veterinary department na tum pen litum cherap chite to se nilitum da dwar bogir press club pen same nilitum party people si la pini na chetong dun bang phok kebra pho abang phu phong phi tum phan bang ke nilitum nen chi thi chi than pang long lo doi thor long nilitum veterinary department tum pen nilitum dak arada tom phan psychiatric ki puthak nilitum cherok to mai en lo nilitum Karbi Farmer Association la pen cherab rapet dak doi thor fresh club atom ben nilitum dak patir pipon lo ase pini dak chetong arada tom phan an same ko son si psychiatric ki pen nilitum ke baching thur thek jima pu nilitum atok anu antak pali bomsi pini dak laso hawar long tan litum pali long no la pen dak arada tum han ten tum ning sam olo alang litum ke chini je phan alang tum ko an ya por chepaning ding pen hai nang kar jun thek pot la se ning thelo la dak arada tum lan to se psychiatric kina pa prang po pen tum ning thelo la se nilitum dak ku la pen dak veterinary tum pen setame dak dawai pen dang lok la material samokha tumhanan ke dak rada tumhantaron kanglo la se facility samokha setame alang le tum che chakang lo ko pipi ma mo ke dor de po phe la pen alang le tum ke chini je son an setame alang tum kai ke mata la dak rada tumhanta alang tum ke rap je panse lang tum kai hita alang le tum se dolo News report KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko a truck Dwarbagri constituency under Upper Dehuri polling station along pen bang kep Congress I claim bang atum EM Richard Togbi a quarter along andam si BJP a song along kachipok dam. Lason si Jongpon mi KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi EM Dengdun Depen Dwarbagri MEC constituency under Penangan atokano anta development pipon pik anlo la chota kalisi kithi ke jang amu along anta kirap thek dunlong lo social media WhatsApp group news channel newspaper along anta anivangta kirap thek dunlong ver anpen ke khai dhorom anta plak plepin abang phulo lason thek dunlong si Upper Dehuri polling station Congress I claim bang pia tumta ning chekhangun isi lapen EM Richard Togbi ki claim kedam thek dunlong si Sona Singna Jameson Terang Mohen Lekthe Nikilson Rongphar atum Japon Linsi Bangkep Congress I claim bang pia tum EM Richard Togbi a quarter along damsi BJP asong along chipo padupon lo lapen non ke wang ji surhini rain ko truck pen surhini rain ko truck si MLA MEC KarbiAnglong Autonomous Council kilik ahut ke BJP asong mate EM Richard Togbi phansi vote jok dun pen pe hai dun popasi kachipo ok dun atum pen ning jepon halapu KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Togbi pen sitami amithang bohalong Upper Dehuri Congress I claim bang pia tum ana phantami mesen pen BJP asong long ding ponsi BJP asong long kam sitami claim dampon rapet lunang pusi kaningje padupon si mesen pen kiding padupon News report KarbiAnglongLIVE. Kedamtang hiti roya prang Hawar ke hat along Bengali Samaj Foundation Day along Alhuya man pengpen kachitong dun dipak depu amunit KarbiAnglong along kedo Bengali atumta long le phelang ajakong Karbia khai atum ko ansi ke long ma hala ansi long nangji
Athe laso council ke Karbia khaya phandet kali lapen non ki khibom Karbi Anglong Autonomous Council CM apanda Bengali atum aning hang pulote pasun tukta un lapen parlu krakta un pu Karbia khaya phan kilang plot pen lapuson lampar kaningje aputhak Karbi Anglong along kedo breakjam hamphang song atum ning kang samsi chepaklang si along dipak de amepi ke kai patuponlo Bangso puta kang tangkring BJP lamjai sarpo lapen IT cell atum piepot si dipak de Karbia khaya phan lang plot pen kiputot kiputsit aphita piepot si lamthi sita chepaklang dun hai hedet po hamphang song atum ke jongrin ajok pai achiklo ni phai ingkor sir keparni BJP lamjai sarpo atum dipak de aphan lamvoi PC kapin rempon Karbi Anglong angkangalo Karbi penakaprek akhaita dopuki chinilo Karbi Anglong ke 6 schedule district lake general district kali 6 schedule aron lapen constitution ateng pen komara tumsi longle phelang ajakong longji longle ke council atumsi langcharipo athe Karbi Anglong along le ahem phuke council henlo lasi longle phelang along maduta nangchi jogdu nangni Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan Bengali atum ninghang politik pasun tukta un lapen parlukrakta un pu dipak de lampar kaningje aputhakta sodak pen kapinrem padoponsi monon phi lapuson khai ke pacharbu meme alam kaningje je deje aphan sodak pen BJP alam jai sarpo chumang kro lapen alangli risang ho tumpen ningje pon wa i mar jadi vote tribes আছে আৰু লগতে নন ট্ৰাইবেল সকলো আছে আমি ইমান বছৰে আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে ইয়াত আছো সেইদিনা দীপক দে যিটো মন্তব্য কৰিলে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকক মই জনাব বিচাৰিছো ইয়াত এটা 6 শিডিউল এৰিয়া কিন্তু জেনেৰেল ডিষ্ট্ৰিক্ট নহয় গতিকে land mati buli kore land authority mati jo authority malik eto sir Karbi Anglong Autonomous Council aur 6 schedule onanno area dakoto thik teneba NCL sabba onanno district 6 schedule district bilakot autonomous district bilakot ei district authority district council land authority gotike 6 schedule নিয়ম মতে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত সংবিধানত যিটো লিখা আছে সেই মতে আজিলৈকে Karbi Anglong Autonomous Council কৰি আছে আৰু তাকো ডিক্লাইৰ কৰা নাই সাংবিধানিকভাৱে তাকো ডিক্লাইৰ কৰা নাই আকৌ মই হোৱালৈকে বিচাৰিছোঁ অজিত দে আৰু যিসকল ব্যক্তি আছে লেণ্ড অথৰিটিটো Karbi Anglong Autonomous Council লেণ্ড পলিচিৰ ওপৰত কোনো আলোচনা নকৰাকে আনডেমক্ৰেটিকেলি কিবা মন্তব্য দিয়াটো আনকনষ্টিটিউচনেল কিছুমান মন্তব্য দিয়াটো আমি সহ্য নকৰোঁ আৰু তেখেতে যিটো মিটিঙত কৈছে আমাৰ CM সৰ্বকালৰ শ্ৰেষ্ঠ CM সৰ্বকালৰ দক্ষ CM ডাক্তৰ তুলিৰাম নহাও তেখেতসকলে কৈছে এনি টাইম যিকোনো সময়ত তেখেতসকলে ইচ্ছা কৰে নমাই দিব পাৰে হোৱাট ইজ দিছ মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে এই কথাটো মই ক'ব বিচাৰিছোঁ এই বক্তব্যটো এটা জ্ঞানহীন দায়িত্বহীন ইৰেছপনচিবল এটা মন্তব্য যি মন্তব্য নেকি Karbi Anglong ৰাইজে একচেপ্ট নকৰে আৰু সহ্য নকৰে আজি এই কাউন্সিলটো বা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আজি CM হ'ল আজি বিকজ অফ Karbi Anglong ৰাইজে ইলেক্ট কৰিছে 26টা সমষ্টিৰ MEC সকলে তেখেতক ইলেক্ট কৰিছে এছ CM আজি 11 বছৰ ধৰি তেখেত CM আৰু তেখেতৰ সময়তে Karbi Anglong দুপে খুব বহুত ফাষ্ট গতিত আমি ডেভেলপমেণ্ট আমি দেখিছোঁ উন্নতিকৰণ হৈছে
তেনে এজন মানুহক তেনে এজন নেতাক এই নেতাক এনেকুৱা মন্তব্য কৰাটো আমি ঘৰৰ তৰফৰ পৰা আমি ভেহেমেণ্টলি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু ৱাৰ্ণিং দিছোঁ যাতে ইন ফিউচাৰ তেনেধৰণৰ মন্তব্য দিয়াৰ পৰা বিৰত থাকে আদাৰৱাইজ উইল টেক এ News report KarbiAnglongLIVE. Kedam tang pai cikloni phaing koranyar kebar ni nongnam ka che thangklong kijui kelang meme mate longso kang thu picnic spot along the leading site news channel ningkan hini ke chok me senpen katalon pon. The leading site news channel ake nilip hawar pen ke chingsi a news channel iklo. Nilip hawar inglongar dogla pen thoi asona sona birta an rarathingno ahok klar daga birta pache thangbom bangbom si piniar ni an arta ningkan hini ke chokame talon pondong pamilo. Him ke dog assistant Paris Priest Chris Jyoti Paris Dokmoka Reverend Father Samson Terona hinpen him ke dog inthan bonsi the leading side news CEO Komolom Singh Teron aphan phin papranglo aphi CEO Hemasor Hewali ti sopia phan pen kaduka vetuma phan him ke dog chiphin ponentilo. Labangso kitalona mielong kachitong dun Reverend Father Gabriel Sangma CMF Priest in charge Selavor Mission Center Reverend Brother Bimles Saint Francis Assisi High School Saminangso Nilip Hawar Karbi Rongasarami Yami Pu Raj Teron SYC Bokajan District Committee Kongchunbang Rup Singh Pangcho All Nilip Youth Mepu Starson Tiso KSA Bokajan District Committee Kongchunbang John Killing Father Samson Teron MS Chokihola Lems Kongchunbang Dilip Singnar News Anchor Jonaki Tirang Pilapen Correspondent Atum Chitongdun Aluhi Sarpo Amana Pinke do Pen Kachitongdun Father Samson Teron Chitongdun Si Kaita Ahok Lapen Klarda Kabirta Ki Paklang Ponthek Bom Japan Arna Mahirjumi Hangpidunno. The leading side news channel CEO Kolom Singh Teron Pen Pirangke Thing No Lam Thi Paklang Ponke Karbi Anglong Arara Tumnon Ki Wangji Ansose Nilipanta Ansose Kengkam Kachijor Pon Bom Japan Hirjumi Nang pidun ikbom thana pen la so me ki pachun ponlong japan bidi sore pen chenglok man pen ke do bang phu bang phia tuma phan anta suri suri ninga klong pen akiro bajir pontu koilamati pen samson pi KarbiAnglongLIVE. Tang de pinya da babirta ke lapan si kang ton poniglo. AK Traders present an exciting paint offer. Get the best deals on premium paint products, distemper paints up to 50% off on MRP, luxury emulsion paints up to 40% off, and other paints and accessories up to 25% off. Offer valid only from 11 of August to 11 of September, so don't miss out. Price range starting from just Rs 250 per liters to 1400 per liters. Location opposite East Division Forest Office, Rongnihang, Handloom and Textile Road, Diphu. For more queries and information, you can contact at the number that is given on the screen 6000762311 70022161182. So hurry up, upgrade your walls with vibrant colors at unbeatable prices. So our viewers, আমি AK Traders পৰা কৈ আছো আৰু আমাৰ AK Traders যোনটো পেইণ্ট ষ্ট'ৰ আছে পেইণ্ট ষ্ট'ৰত আমাৰ ইয়াতে আমি যিমান লাক্সাৰী ইমালচন বিলাক আছে লাক্সাৰী পেইণ্ট সো লাক্সাৰী পেইণ্টতে আমি আপ টু মানে ন আপ টু নহয় 40% ডাইৰেক্টলি আমি ডিসকাউন্ট দি আছো আমি লাক্সাৰী ইমালচন দেন আদাৰ যিটা পেইণ্ট আছে হেকিটা পেইণ্টত আপ টু 25% আৰু আমাৰ যোনটো ৰেঞ্জ আছে কালাৰৰ ৰেঞ্জ হেতু ষ্টাৰ্টিং হয় 250 रुपीस লিটাৰ পৰা 1400 रुपीस লকে সো হকুলে আহিব ইয়াতে আৰু আপোনালোকে মানে যোনটো আমাৰ অফাৰ আছে হে অফাৰটো 1 মান্থৰ কাৰণে ভেলিড আছে সো আপুনি স্ক্ৰিনত দেখা পাই যাব কিতিয়া পৰা কিতিয়া লকে হে অফাৰটো ভেলিড আছে